Akashvani Itanagar Dibrugarh wa rangja wanba baji dan rere nangno te khoba chotatan. Taja March jang rokni wanbali tarik homba ja khoba chokwe jang san tang jangma. Raipur nang Chhattisgarh Legislative Assembly Silver Jubilee ku ko President Droupadi Murmu ma left wing extremist jun ko nok chamka he mainstream society dam nang rom set rang kampa final stage nang lahu ta ngale Chhattisgarh wa nok atang extremist wa free dang rang success dang lama state thak tho nang nyan chapter lang rang confidence chokhe sokka. Leko Chhattisgarh wa Naxal affected area wa nok he development ke nang khom hun koka ngama chothoka. Ngale e function ko Governor Raman Deka, Assembly Speaker Dr. Raman Singh, Chief Minister Vishnu Deo Sai le Opposition Leader Dr. Charandas Mahant ming wingdang ko wa ngama chothoka. Leko e function ko Satya Sandarbh kitab ming release khon koka ngama chothoka. Wol TV rangwo ko Health and Family Welfare Union Minister Jagat Prakash Nadda ma thaja nok atang nang TB masit le health outcome lesson set rang theng commitment pa ngak chothoka. Union Minister mate social media post nang TB khun dam nang lot ming rang theng government lari kapa chothoka. Ngale TB khun te he hoi rang ngun hoi choko National TB Masit Program khan nang chathe rangwo khan ko TB Masit Program le Naksha Poshan Yojana khan ko jang rok we wa ngun pa cha banga wa hayat the nang la ja wang ko ta ngama chothoka. Ele ko Mr. Nadda ma chanto healthcare nang kamo te he nang TB khun te he nang hoi choko rang gratitude extend hoi koka ngama chothoka. Likabali Sipai Station nang maja Governor Lieutenant General KT Parnaik Spearhead Division, 616 Infantry Division, Ex-Servicemen Rally, Veteran Rally 2025 dangta ko participate hon leko Veer Nasir le veteran nang honman hon leko nation rang theng dedication, sacrifice le hang chokhe sokpa thaktho lama theng contribution rang roe koka ngama chothoka. Ele ko state le central government ke wa veteran le theng humte he rang honman, resources le opportunity choko rang theng support hon kapa chothoka. E rally ko hayat the cha banga ex-servicemen Arunachal Pradesh wa Chiwaram District, Assam wa Wani District wa khon koka ngama chothoka. Team Arunachal ma Manipur wa Imphal nang 15 pama 18 March ko IIS Shanghai Cup 2025 dangta ko Chiwaram medal jin lama wang ko era ngama chothoka. Chief Minister Pema Khandu mate social media post nang thaja Team Arunachal nang congratulate hon lama apa state rang rang hong moment ngama chothoka. Ngale Mr. Khandu ma Team Arunachal ma waram kam wanbali silver le wanrok bronze honman chokoka ngama ngak chothoka. Leko honman chote le participate honte he nang theng larik le hard work rang roe koka ngama chothoka. Itanagar Capital Police ma do baja rang ya thako armed confrontation dang di nang narcotics trafficking honte choloka ngama chothoka. E operation jun ko tewa contraband samak le illegal wantho cholo leko wani sipai daksu dadak dang koka ngama chothoka. Capital Police ma nok atang nang law enforcement agency dam nang continue cooperate hon rang leko drugs dam nang lot ming pa nang society future pepang rang law enforcement lolo madang thang ma nok atang battle ngama press statement nang chothoka. Wol optometry rangwo ko Arunachal Pradesh Optometry Association ma KKK Optical dam nang nokla ma Diho ma miksok camp, Parivartan De Addiction le Rehabilitation Center Chimpu nang maja organize hon koka ngama chothoka. Optometrist spokesperson Dr. Subhas P Lendo le Optometrist General Secretary Dr. Opo Mihin ma Doordarshan dam nang japming ko miksok camp pot ko miksok leko Diho ma han services ming choko koka ngama chothoka. E camp ko thu ko thuk rok e rok wankhu nang hoi choko ngale e rang rang camp nenep sanap ngak organize hon ming ngama Dr. Subhas ma chothoka. Agriculture Minister Gabriel D Wangsu Assam wa Biswanath Chariali Paboi nga farm nang Catch Them Young program khan ko fishery hetho closing ceremony rang attend hon koka ngama chothoka. E jaram skill hetho program pa March jang 2 pama 24 toko ra lama charam 66 pingmo te he nang 7 batch nang hetho koka ngama chothoka. Rokni Tadar tang state level football tournament pa wanbali zone tung nang zonal round pa honi bat ja ko lara kota ngale chanto zone wa tok wa waram team pa final round rang April jang 10 pama 10 toko Golden Jubilee Stadium Yupia le RG Stadium Naharlagun nang Luam rang qualify la dang ko ta nga ma cho tho ka. Thaja nano te khobot pa toko la thon mang ta.